그래서 다음 영상을 91. 그때 내가 앞에서 얘기했던 그 그룹인데 그 하하쇼라고 이거 읽으면 하하쇼. 하하쇼. 프로그램 이름이 하하쇼거든. 가자고 잡니다. 어, 하하쇼. 방금 그 친구는 갈라 이름이. 얘는 에이스. 에이스? 어, 에이스. SM 연습생이었어. 자, 에이지. 에이지. 자, 보자. 발렛. 발렛. 작. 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 춤 못하죠. 발라. 근데 가장으로 발라 애기라고 말씀하셨다, 이거. 차일드. 어. 제일 어려서, 아. 멤버에서. 그래서. 예명. 우리는 공동 작업 무슨 일을 하고 다녔는데, 우리는 만화라는 게 고락거든. 오늘 날씨 이날씨 미끄러지. 잘 생겼다. 신들 신들 코 사모이 이상 주세요. 발라. 얘 발라. 받지도 않았는데. 그냥 원식 색도 브락 지르스 우트럭 색도 브락 그만 두드렸네. 98년생이야. 그래도 오빠야. 한 살. 뭔가 볼다로 볼 색도. 만졌어. 왜 이거 봤어? 살아있는 걸로 알고 있나 봐. 이게 91 말고도 많이 다른 사람들 했거든. 근데 나왔던 사람들 보면 막 뱀도 있었고 쥐도 있었고. 꼬야 꼬야. 그런데 님은 마지막에 쓰는 게 준민. 네 빛빛 거슬러. 안 돼. 무슨 말인가 우리 말은. 민 아타 말인데. 아우 아타. 아는 거야. 잭스. 잭스. 아 원식. 아. 아. 베르크. 내가 왔다. 베르크. 내가 카자흐스탄 텔레каналында звондап көмек сұрауға звондап отырмын. 아, 예. 마음 көрін битті ол шыл түрі. 진짜 할아버지랑 떨어진 거야. 준 너스 투아스. сол не десің? Би мұрны ескі қойған еді. Оо, мынау кіріп жатқан кезінде ана резинасын өзім қоштатыр. Көз? Сендерден таптыңдар ма? Екеуіңде ма? Мен бір түрлі андай соны түсіне алмай отырмын, жүнді қатты кішкене. Маймыл? Маймыл?
жүн каттырак мысықтарға кемейді. Не, анау? Анау не тағы? Сізінде бір сөйіптер шыққан сияқты олды. Ойлар жаман, ойлар дапса көрек. Арты ойлардың бәрі дапса көрек. Ештеңе болмайды, бәрі дұрыс, бәрі дұрыс. Ештеңе болмайды. Мысықаларың бар ма? Ештеңе болмайды. Жарайды, рахмет. Рахмет. Мынау бөлік емес па? Бачатты. Стресс қой мынау кәдімгі. Стресс. Мынау езіп кетті ғой. Не мен мынау? Маска? Парик? Не мынау, әшейін не ғой? Басым ғой. Өмір ұстап көмек негізі. Қояды емес па мынау? Қояды. Но жан жоқ нәрсе ғой. Шапка. Ай, жин, қозғалып отыр ғой, кәдімгі демалып отыр. Сараңды. Жит нәрсе болса жеп қойса ғой. Бұл кісі не? Вау. Ана су ғой. Су. Не істеп тұрсың, а? Қойса. Hello. Мында біреу бар ма? Окей. Бала. Не бұның сұрты мынандай болады, неге ол олай қозғалып отыр ма? Ойып қойсын сәлем екен жаңа. Қылғандырсам болып қалмай ма? Шоппады. Мынау қайда кетті? Жылан ба не? Не қылса қолым жоқ қоймай ма? Мынау жылан ғой. Тай ма сен? Кибіні бір ән жоа. Емес. Емес. Таспаған аяғы болады ғой. О, менде ой бар бір. Жылан ғой. Ол еріп кетті. Сөздің барады. Қолым барғыс кемейді, насалынан тұққым кемейді. Мен тейдім бе? Ана сумма не ұнау? Бұл не екенін білмеймін, менің ішінде жылан сияқты. Сол сөйтіп қорықтың қаңды. Жылан. Поқыдан жүрай. Жылан. Қайсы керек керек. Қайдасың, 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 қайдасың. Негіз біз бәріміз бір-бірімізбен доспыз ғой, жануарлар, адамдар. Кәдімгі бит-бит. Адамдар. Сізді тартуланып қалды. Кит тұрамай? Кек. Кек? Кү-кү-кү-кү-кү. Чіпке келді. Лақт, ай, лақтан етті. Қаде? Сіз бәрсен істің шып кейін. Ең әнді тірі емес. Маған іштеңе істемейтін шығар. Не мен өтті? Шаян. Шаян ба? Кейме, кей. Барызың кетті бәрі. Е, кез қолы ғану? Самақ кет ба? Үшім сөйлеп атады, бәрі өшіп ұста қорқыныш бәрі істеңе жоқ. Бір рет өмір сөйлесін деген сияқты. Саламда ұстай берім да. Бірақ қамдау. Соғы жердің бақ шетте жәндікті. Қанда жәндік екен ол мен сөйлесті. Мен шарқы. Деге хиндіру ойында, жинчару, чоғбуда. Ужу! Ужу! Таспа қамес ба? Соғы қозғау
қозғалып жүрген тірі сияқты. Таракан, скорпион, краб. Жоқ, мен зиян келтіріп қойдым. Мани манжанында шоу. Мен зиян келтірі ма? Таспаққа? О, жабасы, жабасы. Сен? А, отасыз. Неге су бар? Сен бе? Сен бе суда мүсіретін жандык? Шаян ба? Чаппой. Бал? Бал? Жоқ? Жоқ? Басқа жылар мұнанды. Контрол? Құрқында. Соң, кішкенте тіреміз ба? Шаян! Неге мен бұл айқылайым еткен қаз? Маған құлақ қап кейді де, сондықтан құлақ қап кейді алым, мен есіп тұрған жоқ мүшкінді, мүмкін қатты сөйлеп тұрым. Қорқыш тұғыз бар. Нара да жүрін. Қуанчан нұрлесу, түтчан нұрлесу. Мен сезім. Чем? Да, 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 да,링 정말 통과하는 거 아니야? 이게 진짜 떨어졌어. 니 얼른 와들아. 아, 자랑 안 봐? 괜찮아. 맨 신난대로 한 시작도 못 하면은. Жиырлығып тұр неге? Не бар та, калибри? Чапта. Мысық, мысық үйтіп реакция бермей. Неге мен қолыма бірдеңе қылды? Қарамаймыз ағын десең. Маймыл ма? Бүкіл жақта ма? Кейіп алдым. Екінші тағы алады ма? Қайда қашып барасың? Өй, өй, өй. Шатын бір зат, қашып жүр. Оу, өлтіріп қоймайын ба? Мен ба, сөмкідем. Келектіп бұныңға. Ну, бірдіңе үріп отыр ма? А, құс, құс. О, сен сәт қазір ма? Папугай? Датта, датта. О, таптым, папугай. Папугай, е, папугай. Жоқ, құс екен түсініп тұрым. Жем ла. Торғай. Жоқ. Не бар еді? Папугай! Қазақта. Сен негізі, үйт жанарлар қинауға болмайды. Білем, құс деп ойлаймын. Қадыр. Уау! Құс деп ойлаймын.
땅 맞춰줘. 쿠스콘노. 자, 바쁘게? 맞았어. 오, 샤프는 쿠스콘 블림? 아, 가즈. 바쁘게? 아, 맞았다. 아, 근데 재밌네. 재밌네. 언어 그렇게 굉장히 다 못 알아들어도 자막이 있어서 너무 네. 좋았고 중간중간에 들리는 게 있으니까 괜찮고 재밌었습니다. 어떻게 봤는지 카메라 보고 한마디 진짜 좀 한국 예능이랑 별로 다른 점이 없어서 되게 재밌었고 또 카자흐를 배우고 있으니까 발음 같은 게 조금씩 들리는데 그 드르르 하는 게 진짜 잘해서 아직 저는 못하잖아요. 근데 그래서 너무 부러웠고 진짜 재밌었습니다. 이렇게 91의 하하쇼도 같이 봤습니다. Thank you for watching our videos. It was very very funny time. And I am 한국 University of Foreign Studies student for first grade. Freshman. Yeah, I'm freshman. Old man. I hope to see you again. 또 나와라면 나오실 거니까. 아, 아이스 나 불러만 주세요. 오케이. 예. 야. If you like this video, press thumbs up and like, subscribe. 키즈디스 KJ. 키즈디스 KJ. 라후메. Oh, wait. Don't forget to click it.